Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ацы азы хӕс кӕны 160 азы. Уый фӕстиуӕгӕн президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ 2011 аз Хуссар Ирыстоны расидт ӕрцыд Къостайы азӕй. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста у ирон адӕмы рухс фидӕныл тохгӕнӕг. Алы ирон адӕймаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй зона ӕмӕ дзура Къостайы ӕвзагыл, зона йын йӕ уацмыстӕ ӕмӕ уарза йӕ фыдыбӕстӕ, гениалон поэтӕй куыд уарзта, афтӕ. Уый нысанӕн мах хъуамӕ базонӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕ йын йе сфӕлдыстад куыд зонынц, уый. Тӕхуды, тӕхудиаг буц хъӕбулӕй, йӕ уалдзӕджы царды хурӕй чи бафсӕст йӕ мады хъӕбысы. Тӕхуды ӕрӕгвӕззӕджы, хъӕлдзӕгӕй ӕнкъард рӕстӕджы йӕ рагуалдзӕг хорзӕн чи мысы. Тӕхуды йӕ фыды зӕххыл, йӕ уарзон ӕмгӕртты рӕгъыл, кӕмӕн хъуысы дардмӕ йӕ зарӕг. Тӕхуды йӕ гутонимӕ, хӕрзифтонг бӕхуӕрдонимӕ, йӕ бинонтӕн чи у сӕ дарӕг. Тӕхуды йӕ дзыллӕйы раз, чи ракӕны барджын ныхас, кӕй фӕрсынц, кӕй равзарынц зондӕй. Тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад, чи уадзы уӕлӕуыл зӕрондӕй. Ракӕс. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд, Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй. Кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, Ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй Мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон уӕддӕр Фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр мӕ Ирмӕ. мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Мӕ цӕстысыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн. Мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм. Нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм ыстӕм, бӕрӕг дӕр нӕ нал ис, цы стӕм. Цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг? Кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй, йе Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Хетӕгкаты Къоста, лӕгау. Фест райсомӕй лӕгау, ных сапонӕй дӕхи, ӕмӕ-иу скув, Хуыцау, фӕдзӕхсын дыл мӕхи. Дзул куы уайд, уӕд бӕргӕ, дӕу дӕр дзыхӕй фӕуид, куыннӕ уа уӕд хӕргӕ, кӕрдзынӕй стонг ӕрвит. Цӕттӕ дӕ хызын дар, тагъд де скъоламӕ уай, ӕнӕзивӕг куы уай, хуыздӕр бынат дӕ бар. Зондамонӕгмӕ хъус, дзӕгъӕлы-иу кӕн, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Гино, Гино, гис, иугӕды нӕм ис. Хъарм фӕлмӕн кӕрц дары, къонайы хуыссы, аргъӕуттӕ мысы, хъал зӕрдӕйӕ зары. Катай. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дары, цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, дӕ фидар фӕлтӕрдиуӕй хъусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕххӕй, уӕлзӕххӕй, кӕмдӕриддӕр дӕ, тыгъдмӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕрмӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы гӕрдӕнты мыггагмӕ фӕхӕд. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд мӕ мад. Тыхгӕнӕг хӕддзумӕ, кӕд искуы фӕндонӕй ӕууӕнкӕ кӕй радтай, рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад у ӕгӕрон. Йе мдзӕвгӕтӕ йын нӕ адӕм зонынц стырӕй-чысылӕй. Уыдон афтӕ мидисджын сты ӕмӕ систы адӕмон.